70 вырӑн хатӗр. Коронавируспа чирлекенсене малашне Етӗрне районӗн тӗп больницинче те сыватӗҫ. Кунта Етӗрнесене ҫеҫ мар, кӳршӗ район ҫыннисене те йышӑнма хатӗр. Етӗрне районӗнче 10 кун каялла коронавирус чирне чарас тӗллевпе йӗркеленӗ оперативлӑ штаб ҫирӗп йӗрке йышӑнчӗ. Ҫакӑ муниципалитетра кӗске хушӑра чирлисен йышӗ ӳснипе ҫыхӑннӑ. Кунта икӗ эрнене лавккасемпе урамри суту-илӳ вырӑнӗсене хупрӗҫ. Ӗҫлекеннисене дезинфекци ирттерме хушрӗҫ. Ҫынсен те кунта маскӑсемпе ҫеҫ кӗме юрать. Района кӗрекен ҫулсене постсем вырнаҫтарчӗҫ. Йӗркене 28 мобильлӗ ушкӑн тӗрӗслесех тӑрать. Вӗсем кашни кун суту-илӳ точкисене тухса ҫӳреҫҫӗ, маска тӑхӑнас йӗркене тӗрӗслеҫҫӗ. Халӑх хушшинче ӑнлантару ӗҫне ирттернӗ. Районти 86 объект, суту-илӳ, промышленность предприятийӗсем, пулӑшу сфери ӗҫне чарнӑ. Етӗрне хулине кӗрес умӗн Никольски ялӗ ҫумӗнче тата хулан сулахай енчи Сӑр кӗперӗ умӗнче тӗрӗслевпе пропуск пункчӗсене вырнаҫтарнӑ. Унта ГИБДД, ОМОН тата район администрацийӗн сотрудникӗсем дежурствӑра тӑраҫҫӗ. Майӑн 27-мӗшӗнчен пуҫласа июнӗн 3-мӗшӗччен ытти хуласенчен килнӗ 19 ҫынна изоляци йӗркине тытмалли ҫинчен асӑрхаттару панӑ. Ҫавӑн пекех хулара тата районта санитарипе эпидемиологи нормисене пӑснишӗн административлӑ яваплӑх тыттармалли ҫынсен 69 протокол ҫырнӑ. Унсӑр пуҫне урамсене, обществӑлла тата картиш территорийӗсене, ача-пӑча площадкисене, нумай хваттерлӗ ҫуртсен подъезчӗсене, автобус чарӑнӑвӗсене дезинфекци хатӗрӗсемпе имҫамлаҫҫӗ. Паян районта 193 ҫын кӑшӑллӑ вируспа чирленӗ. Вӗсенчен 144-шӗ сывалнӑ. Кунсеренех амак ҫаклатнӑ ҫынсен хисепӗ чакса, сывалнисен шучӗ ӳссех пырать-мӗн. Апла пулин те хальлӗхе районта ҫирӗп йӗрке сыхланса юлать. Ҫимӗк ҫитнӗ май кашни масар ҫинче яваплисем пулӗҫ. Аса илтеретпӗр, ҫак кунсенче масар ҫине ҫын пытарма ҫеҫ кайма юрать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков.